Ia, tulai mai le sui usufono mo Sagaga 2. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e puupuu lava sau upu, ua futia foi i le aso ananafi, faasola, ae tatou agai i luma. O le mataupu lea ua i luma nei, ia se i fai atu se sao o lo matou itumalo. E laitiiti lava si vaega sia ou te fia faasoa atu ai. E lelei lava le sae ane lo tatou sa, o lea tatou te nutimea faatasi. Ou te fia tautala auiliili i le taiala po o le formula lea e faaaoga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a silasila manino i ai, o le numera lena e faalagolago i ai le filifiliga o sui usufono tamaitai o palota i le sui usufono tamaloa. O lena. Ma e taua lava le mea lea se i silasila i ai le tatou Palemene faamolemole. Fai mai le taiala, o le filifiliga o le tamaitai faipule, e tusa lea o palota e maua e le tamaitai ona vaevae lea i le tuufaatasiga o palota a le tamaitai ma le palota a le faipule. Aua ne i galo, o le faipule lea e i i, o le faipule alii. O le mea lea e tulai mai, a faapea e maualuluga palota a le faipule alii, o le alu ifo lena i lalo o le pasene po o le togi e maua e le faipule lea e le tamaitai. O le matautia lena o le mea lea. Manaia ia o finagalo ia e faalogologo atu i ai, tatou te manao e tatala le avanoa, ae pau lea, ua tatou tatala le avanoa ae tatou faapea ane, faatali la, e faalagolago le filifiliga o outou sui usufono tamaitai i le aofai o palota e maua e le sui usufono tamaloa. Lea o le a ou tautala i le auiliiliga o le mataupu lena. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a faapea nei o le itumalo muamua, e 100 ia, e 500 le aofai o le itumalo o le aupalota. E 100 palota e maua e le tamaitai, a o le na mauaina palota e malo ai, e 300 le faipule lena. A fai la le calculation i le formula lea e aumai, o pasene la po o togi pasene e maua e le tamaitai, e 25. Tuu ane la e faatusatusa i le itumalo, e 1,000 le aofai o palota atoa, itumalo foi lea pe 6, 7 nuu. O palota e maua e le sui tamaitai e 100 foi. A o palota na maua e le sui usufono o le itumalo lena mai le 1,000 lea, na o le 200, aua foi e tele sui la e taufetuli, na o le 200. A faaaoga le formula lea, o le aofai la o pasene e maua e le palota tamaitai, e 33, 33. E mafua, leaga o lea e pau le numera e maua, e pau le numera o palota e maua e le faipule tamaloa. O le matautia lena o le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i silasila ane lava i ai. O le mea lea e tau o le, e depend le value o le A lea i luga o le value o le C. A o le C, o palota ia a le faipule lea e malo mai. E fesili nei le atunuu ma le lalolagi atoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aisea e faalagolago ai le filifiliga o faipule tamaitai o Samoa i luga o palota e maua a le faipule tamaloa? Aisea? O lena, se i silasila ane i ai, aua e toe gugulu nei auvaega ia, ona faapea lea. Ia, malie lava le sui usufono mo Sagaga se i tuu atu i le sui usufono mo Anoamaa 1, o le a se mea o e... Na o si mea e muamua faatalofa atu i lau Afioga i lenei taeao. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama faapea foi le paia o le Maota i le tapuaiga a Samoa. E na o si mea e fia faamalamalama i le saunoaga pe tau le malamalama atu, lea e faapea e fua le pasene i le pasene o le palota a le tamaloa, a le sui faipule tama. Ae faafefea, e le sao lea mea i lau... A malo le isi tina i le itumalo lea e tasi, ona aumai lea o le isi tina lea e tu lua, e lona uiga, e le na o le tamaloa lea e pito i luga. E mafai ona toalua tina, sili le isi tina, tu lua le isi tina, fua atu i ai le pasene. O le mea lea, e le o sao le faaaliga a le sui usufono lea i le mea lea e agai i ai, ma o le a atili niniva ai le faalogologo a le atunuu. Ia ma le faaaloalo. Ia faaauau mai le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ia, o lea ua e faafogafoga atu i le fautuaga foi a le sui usufono. Faamasino mai Samoa, e oo lava i tamaiti o le tausaga 9 e iloa le numera malamalama lelei lava. O le C lea, o lea e denominator, o lea e control e le C le value o le pasene a le tamaitai. A o le C lea, o le value lea o le palota a le faipule. E ala ona ou fai atu faipule tamaloa, leaga foi o lea e tausaili, a faapea la e 51 sui uma ia o faipule tamaloa, o alii, e 6 sui ia e fia maua o tamaitai. O le C lea, o le value lea, po o le aofaiga lea o palota e maua e le faipule alii. O lena. Se i silasila totoa i ai le Palemene Afioga i le Fofoga faamolemole. Fetalai. O lona uiga e faalagolago le mea lea e i ai i le aofai o palota Malie e le sui maua e le mamalu o faipule. Sagaga, lea foi manaia foi le tulai mai o le... Ia se i tulai mai le sui usufono o Lau Afioga i le Alataua i Sisifo, sui tamaitai, tina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia na ona fesoasoani atu ma faasao le mea lea e talanoa ai le sui usufono o Sagaga. O la e talanoa ia i palota ia na o le 2 lava sui. O le mea la lea lea na tau fai atu ai le manatu o le sui usufono lea faatoa uma atu ona faasalave, ona e i ai palota e tai toa-6, tai toa-5, o le C la, it has to be the combination o palota uma nei. E le mafai la ona faapea o le C o i i le faipule lea e malo. It has to be the total, sorry, e tatau le aofaiga atoa o palota a le itumalo, ae le na o le faipule lea e malo. O le mea la lena lea sa taumafai atu ai le itu lea, la e sao, e le e fetaui le formula la e tau fai mai ai pe a na o le 2 sui, ae le fetaui pe a toafa toalima ia sui a le itumalo. Ma le faaaloalo. Ia, Lau Afioga i le Taitaifono, maua mai lau Afioga o i lea le ua saunoa tonu mai Sagaga lava le 2. sui lea i le mea lea ou te fai atu ai. Lea ua saunoa sao mai lava i le mea lea ou te fai atu ai. E disadvantage ia tamaitai pe afai e tele ni sui o le taufetuli i le palota. Leaga a sau loa le tagata e malo, ua maualalo lana numera. O le maualalo o le numera lea e sau i le denominator, o le maualuga foi lena o le numera e maua e le tamaitai lea e tauva. O lea ua saunoa sao mai, o le mea lea e saunoa mai ai le sui lea, o le mea lena lea ou te fai atu ai. Leaga o le uiga lena o le formula lea. Na o le 2 lava numera lea e tilotilo i ai le formula e aumai, na o le aofai o palota e maua e le faipule ma le aofai o palota a le tamaitai. A o le mea e tatau ona silasila i ai, palota atoa. Le aofaiga o palota atoa, o le auala lena o lea e filifili ai faipule. Ia tailo i ai, ae o lea lava ua taumafai. Masalo a fai nai calculation laiti ia na examples ia, ona maua lea o le mea lea. O la e faafofoga mai le atunuu. O le faigofie ia o le formula lea. Malie le sui usufono, usufono, le uiga se i fai lena. atu pea se fesoasoani a le Nofoa, leaga o lea ua manaia foi lau aoga i lenei taeao i le faalogologo ma... Ae o le fesili, o lou finagalo lea e te faasoa agai i le Minisita e ana le Tulafono ina ia silasila totoa i lau formula lea e te saunoa i ai. O le sao Lau lea? Afioga, o lena tonu aua tatou e palota le Tulafono, ina ia fai se tatou faaiuga a ua manino lelei i le uiga o le taiala lea, le Ia, uiga lea o le ua maua formula atu le lea. agaga o le O lea e faalagolago i le numera o le C lea e denominator. Faafetai. Ia, pei o le Malie uiga la lena lau lau Afioga Afioga. se i tuu atu le avanoa i le faauilavea a le Minisita o Galuega Tetele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manaia le faalogologo i le faasoaga. O lau maths i le school, e 99. O lau maths i le UE, e 99.9 a o faiaoga maualalo i aoga. O O lea la ou te talitonu ia Maulolo i le mea la e saunoa mai ai Maulolo. Ia, e taua foi lou finagalo, e faaali pea lou finagalo lena ia ia, ae o lo o i ai lava le faafofogaaga a le Maota ma faasega mai le Maota. Ona o lea e sau ai i i i le tatou pepa lea, o lea tatou te nutimea faatasi. Aua ou te fai atu, a oo nei ina tatou faaaoga le taiala lea, e gugulu le atunuu, leaga e eseese le faapasene e masani ai ma le mea lea. Ia ua fai nei le fesili, o ai lava le Minisita na aumaia le Tulafono lenei? A, e faapena uiga o le atunuu, e tuufesilisili faapea lea, taimi tonu lava na o le pe pe o le paoa ma mea faapea, a. Ia e faapena uiga o le atunuu, pei e sua foi lele, a o ai le Fofoga Fetalai, ia o le loia foi lele, vaai ane lava o lea e faailoga tagata le Tulafono. O le uiga e faauma atu ai lau faamatalaga, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o sui usufono o le Palemene, tulou, ae a maua se taimi e faaaoga ai mea lea, e faailoga tagata le taiala lea, ona e faalagolago togi e maua a le sui tamaitai i luga o palota e maua e le sui usufono. A o le sui usufono, o le sui usufono alii. Ia, o si au fesoasoani atu lea i le tatou faasoa. E lelei lava le tulai mai pe sae ane le tatou vaa, a o lea ua uma ona tatou nutimea faatasi ma fefaasoaai. Ia manuteleina le faafofoga mai a Samoa, aemaise foi le Fonousu a le tatou Palemene i lenei taeao. Malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu Sagaga 2. Ia, atonu e taua foi lou sao, aemaise foi o le faatulagaina o tatou fuainumera aua le tatou faamoemoe i le tatou Tulafono.